Tangina nyo, Spurs! Pre! Times 5 po, times 5 to guys. Kailangan manalo Spurs dito pare. Animal. Ang laki ng tama na ito pag nagkataon. Lamang na sila dalawa. J-Dub, 4-3. Ay! Animal talaga to si J-Dub. Ito yung isa sa dahilan kung bakit ang hirap talunan na itong OKC dahil sa animal na to eh. Kapag medyo inalat si SGA, meron pa silang J-Dub eh. Pag medyo inalat si J-Dub, meron pa silang Chet Panungkit. Tapos meron pa silang Kalbo, pampaswerte. Wemby, fade away. Bang! Alis ka, Kalbo! Sumabay ka pa! Sumabay yung roll-on, pare! Okay, isang one-stop muna. CA, double team, yan! Naku, si Palobo! Rebound! Uy! Uy! Ang na-rebound pa yun! Kalbo? SGA, kanya na yan. Kanya yan, pare. Step back 3! Rebound! Nice! Oh my God! Last 2 minutes! Let's go, Spurs! Pambawi yan sa Lakers nung nakaraan. Bigay na ka, Wemby. Ayan na. Likod, likod! Nice one. Wemby. Back to Pax! Pax! Ang ina. Same ball. Nice! Hindi ba pumasok yun? Animal ka talaga, Pax. Ayun o. Ang ina talaga depensa ni Kalbo. Parang peste talaga. Buti na lang talaga. Malaki si Wemby, no? Buti talaga mahaba. Daddy long legs. Tinuro! Tinuro yung... Tinuro yung ulo. Chill. Chill lang. What? Wemby! Diba? Tapal! Hala! Hayop ka, Ludort! Nice one! Nice! Okay ng ina mo, Ludort. Tinapal mo si Wemby. Nice, foul. Grabe si Ludort. Kala ko idadakdak na ni Wemby. Goma-goma na eh. Ayan o. Goma-goma na o. Naabot pa ni Ludort yun, par. Nangingis SGA, ha. J-Dub. J-Dub. Naku. Rebound. Nice. Nice. Kay Pax. Kay Pax. Nice. Oh, shit. Dagger. Dagger na ba ini? Dagger na ba ini? Castle. Yan. Wemby, sa'yo na. Dagger na. Wemby. Pida. Gago, kala ko ano na. Titira na. Shot clock, ha. Shot clock. Wemby. Pasok mo. Ay. Oh. Animal. Uy. Wala ka. Ang ina naman. Ano ba yun, pre? Napunta pa kay Chet yun. Ang swerte mo talaga, Chet Panungkit. Turnover, no? Woohoo! 105, 103, last 24 seconds. Papaul to sila, automatic, no? Walang turnover, ha? Walang turnover, pare. Wemby versus Chet. Wemby versus Chet. Dalawang Panungkit, naglalaban, no? Foul, nice. Pasok mo, pasok mo. Nice. Huwag niyong papatrisin, ha? SGA. SG... Wala ka! Walang tumipensa dun. Pinadakdak lang yung bubble wrap, hayop. Pagalingan na lang mag-free throw to, pare. Alam mo, ha? Oh my God, tatlo. Please, walang OT. Sibak ako sa OT. Naka-regular time lang tayo, pare. Hindi tayo naka-match winner. O kaya, paulin nyo na lang kaya para dalawang free throw lang, para hindi na siya makatres. Ganong ginagawa nila Lolo Bron, guys, eh. Inbound, Chet. Ayun, pinaul na nga. Nice, nice. Mabisa yan. Mabisa yan ganyang strategy, guys. Kaysa makatres yan, edi all pa. Shooter. Sablay mo, Chet. Kabado si Chet Panungkit. Kabado ka, pare. Oh my God. Shit, Doraemon. Hipan mo. Sablay mo pa isa. Inbound, walang turnover, pare. Wemby na naman. Nice one. Foul, okay. Pagalingan na lang to mag-free throw, guys. Dagger na to, guys. Dagger. 4 lamang, oh. Wala namang 4 points dyan sa ano, NBA. Sa PBA lang yun, eh. Wemby, dagger mo na. Pasok mo! Ay, nilabas! Oh my God! Foul! Nice! Oh my God! Hindi pa pinasok ni Wemby. Animal ka, Wemby. Pag nag-OT, susunugin ko tong jersey mo. Hayop ka. Nice one! One more. Basel, one more. One more, pare. Pare, dagger mo na. Pare. Nice! Wala nang timeout yan, ha? Wala nang timeout yan. Papatirahin ba o papaulin? Patirahin nyo na, pre. Depensa. Pinaul. Papasok niya yung una, sasablay. Pangalawa, eto, sigurado na talaga. Tangina, muntik pa lumabas. Ayan na. Holy shit! Eto na, guys. Rebound lang, pare. Rebound! Oh my God, times 5, pare. Tibak yung OKC. OKC, umuwi na kayo, par. Pumunta pa kayo Las Vegas, mag-overnight lang pala kayo. Dapat di na kayo nag-impake, uwian lang din naman pala kayo.